Бусулба нах кхечарех хьакъастош долуш хазачу, дезачу Ӏибадатах ду. И даржош, и Ӏамал еш волчунна хаалур бу синтем, паргӀато, уьйр-безам. Цуьнца и Ӏамал йина волчуьнга иза салам далар ду. Ахь хӀоразза салам луш куьйга тӀе куьг массуза туху, элчан, Ӏалайхиссалам, хӀара хьадис дагадаийта хьайна. Элчано, Ӏалайхиссалам, аьлла: «Шина бусулба стаг куьйга тӀе куьг тухуш салам делла, куьг дӀахоьцур ма дац, цаьршинна къиношна гечдиний бен». И дагадаийта хьайна, куьг луш ахь салам массуза ло.